Keso ke-un-e kedo-an ta aphrang arni pen kacheremek dole pute asap akejoi do. Lapen hemkom hemrai kaike kachepangthir kedo penta keso ke-un-e pen kachepangrai-i ajakong do pu akemang pen Phuloni constituency keparlo Center ahithi along cherok tok amei kedeng lapen kepangthir asai kedengpon. Bangso along aluhi aman pen Sangpi Sabina Teronpi chetongdun. Sonsi patumi Phaikuni niphai kethom arni adap porphai kre-isi apor Phuloni constituency keparlo Center ahithi along Mahila Morcha number 12 Phuloni Mandal atum pen chepatirpiponsi cleanliness drive mate kepangthir asai kedengpon. Lapen anti drugs lapen alcohol aputhak cherok tok amei kedengpon. Bangso along Phuloni Mahila Morcha meiphi Karung Tissopi pen mei chariponsi mei kepha lamthe lapen aluhi kepachini apor chunbang Bina Teronpi pensi apor enponlo. Bangso amei along aluhi aman pen Sangpi Sabina Teronpi lapen chopha aluhi aman pen Phuloni VDC Chairman Dhoni Ronghang, Mondol Noren Bey, Doctor Rengmir Ronghangpi, Nurse, District Self Help Group pen Sobita Ronghangpi, Najima Rongchehonpi, Homsera Rongpipi, Premika Rongpipi atum chetongdun. Aluhi aman pen kachetongdun Sangpi Sabina Teronpi pen rat athengno cleanliness mate kachepangthir lapen beha bepar aputhak jumesen pen lamthe pajirmipon. Hemkom hemrai lapen kedo kedam adim along kaike apor ta chepangthirvet pen dothak le pute sai keklem kedam amo anta mesenji la-anchot kalisi kachepangthirvet pen dothak pulote keso ke-un-e penta chepangraipon-i ajakong do pusi rat athengno lamthe jaipon. Lapen beha bepar ahin anat kethanpon ateng pulote monit atum kerengji aphan ajat asai sitame klempon nangji. Methang kethek ason kedo-an ajat asai sitame so-arlo atum aphan kephir kethak pen kechenglok ri pen kasonse ason kedo-an ta selam pen kejor kelang asai sitame klempon nangji, la-anlo le pute methang ahem kachelangji lapen methang asomar atum aphan tame kedorpluk ason longpi unji. Lapen anuttin sitame beha bepar anat aning hang nangji pusi jumesen pen lamthe jaipon. Lapen halapu kachopha aluhi Doctor Rengmirso Ronghangpi pen kethanpon ke cancer akeso pen chepajokji le pute kecho kejun ason anta chere nangji. Lapen jasemet raki ahormu abang rimredet ra okpran aphan kemesen ason ansi cho nangji puta lamthe jaipon. Non akai along arta kave pen raki ahormu kecho pen penang an atum akai kenahok dolo. Lasi methang ahem a-osomar atum aphan api apo atum lang charidun pamesi raki ahormu pen pahelo nangji pusi Mondol Noren Bey penta thanpon. Lapen pirthe monit kechan kejar apor ahut phere meme akeso mate AIDS akeso penta kachere nangji akenangsot. Laso angthek kelong pen se kelang ahem dam pen se chelangpon paprap nangji, anlote nangli hem atum aphan tame pejok unji pusi Mohila Morcha Kakrung Tissopi pen mei along ningjepon. News report, Karbi Anglong Live.